Hai guys, sekarang katong su sampe di Pelabuhan Amai. Selanjutnya katong akan menuju ke penginapan untuk persiapkan nanti malam perform. Jangan lupa ya, basudara yang masih di sekitarnya. Oke? Stop, jang parlente, dalam mulu paleng abu leke. Model bagini skarang seng pake, jang sampe mulu makang badang. Stop, jang parlente. Guys, welcome to Masohi. Masohi City in the capture. Itu parcuma lingkar tangang di beta pung bahu. Seng tau bagini ale carita. Bicara. Sudah dong, lanjut sudah. Halo guys, kita baru nyampe di rumah saya di Soku. Asik. Ya, ini yang paling tenang. Percaya? Kata su kaweng ka? Itu. Dia su kaweng tapi laki-laki. Apa? Ya, anak. Apa? Mulu makang badang e. Stop, jang parlente, jang talalu stori putar bale. Akang seng ada guna par ale, lebe bae laeng jujur par laeng. Jang ale bagitu. Yang betul-betul pondok malah bisa hancur. Beta kalo talalu mabuk, beta pung jari seng bisa barmaeng lai. Iyo. Iyo, jari seng bisa barmaeng, batul. Ya, kemarin dia. Bicara beta tamang e, oh. Samua. Kali-kali paling setengah mati. Sa inga lai par biking katong dua tatumbu. Lebe bae mari datang kamari, bakumpul katong manyanyi. Kiapa? Hei, hei, su gagal. Mo siap-siap mo pi makan durian, bro. Se seng pi ka? Woi, apa kami? Go, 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 go. Hey. Sekarang katong sudah di Katong makan durian. Durian Masohi enak-enak. Gitu. Parcuma lingkar tangang di beta pung bahu. Seng tau bagini ale cara. Katong makan durian pung kulit. Kenapa? Kau bukan? Bukan. Keluar ini. GB. Clip on, itu nama clip on. Clip on, sayang. Shooting. Guys, ini katong lagi jalan-jalan sore sambil menunggu untuk cek sound. Katong udah lihat durian. Makang badang e. Stop, jang parlente, jang talalu stori putar bale. Habis makan durian, langsung katong pi cek sound. Check it out. Katong ni beberapa seng makang durian, jadi katong makang akang pung kulit saja. Mantap. Mantap. Ini jadi makan durian, pusing. Biar kuning-kuning lagi. Tapi dia putih. Dia putih berlendir. Mau video? Yang mana? Katanya cuma satu, eh. Wah, ini cuma satu. Satu keluarga. Satu ikan, satu ikan. Ini pohon durian ini. Awalnya kolesterol apa, em? Mangala inga bini deng ana, eh. Tuhan, eh, cukup lah. Tenang. Ini pohon durian nih. Ini yang paling laju dari tadi, eh. Kaka masuk di YouTube e? Nanti lia sa. Oke. Ah, YouTube channelmu ya? Oke, kaka mantap. Seng sama nona Ambon jua e. Oh, akang mau minta reverb sadiki. Reverb kamari di out. Satu, cek. Oke. Satu, dua. Satu, dua, lo. Mantap, Om. Mic su sementara aman dong. Sementara aman dolo. Om, coba beta minta akang pung middle kas nae sadiki. Mic ini, ya. Tapi di jalur radio, jalur radio. Atau sampai kayak gue mau begitu. Panjang, kasih panjang sedikit. Kasih nggak feel. Seng, tapi sabar, akang pung lagu yang break tadi. Tang, teng, teng, itu lagu apa? Om e, sudah kapa? Turun, turun, turun. Bagaimana? Bisa. Hah? Kamu ada rekam kita itu. Erol, turun. Iya, jadi bagitu. Igor, beta kacamata mana? Pilihan boleh beda, tapi tujuannya sama. Ini yang penting ada terus garis merah sini paling penting ini. Yo, yang penting ini damai. Ada tulisan merah sini, kalau seng percaya datang itu. Iya. Jadi begitu kan? Yo, maju terus, pantang mundur. Ini nih, yang merah nih, yang merah ini paling penting, berdaulat nih. Masih terus berpikir bila harus memaksa atau berdarah untukmu, apa pun itu asalkan coba menerima. Kaka Uti yang salah, Kaka Uti. Ale, aduh. Bagaimana nih? Beta di sini tetap beta membenarkan. Iya, iya. Siap, siap. Bro, ale kayaknya harus minum ini, bro, supaya ale kuat sabantar. Dong main sampe jam 2 malam. Weh, Tigor. Ah, Tigor su berubah. Hey, your face red. Kaka boleh apa, Kak? Yang terlalu cair lama. Apa ya? Memang banya. Banya, banya. Woi, beta seng ada tu. Wih, masih beta seng ada tu. Wih. Katong kaco, katong kaco. Katong seng bisa. Eh, mari ulang, boleh ulang. Bagus, tau. Satu kamar, makanya. Satu kamar. Oh, begitu, eh? Oke, pemakaian kamar, eh? Oke, fix. Jadi mana? Dia pung orang tua tu dong dolo bilang malam-malam seng boleh pakai es krim, nanti baru sakit. Oke. Dia pung umur kan masih di bawah umur. Katong mau minta, gimana nih? Bagi orang yang di Masohi kalau mau pake mobil, bisa hubungi. Bale om, om supir apa tadi, om? Makanya tak bayar nanti kamu. Selalu ku cinta, oh Maluku. Sampai akhir usia, sampai akhir dunia. pergi ke TPS. TPS untuk langsung coblos. Harus ya. Jangan golput. Jangan apa? Kurang kuat. Jangan apa? Kurang kuat. Jangan apa? Mas Oi, jangan apa? Nah. Pela gandong yang satukan kita. Oh, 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 indahnya negeriku Maluku. Oh, damainya negeriku Maluku. Engkau selalu di dada. Mari katong badansa. Bisa bakalai. Mutiara yang menari-nari, senyum manismu, surga di bumi, membawaku kemari. Bapa Ibu yang di kiri, beta dengar pada senter ka? Boleh ka? Lalu katong nyanyi lagu ini sama-sama. Pancasila. Rumah untuk kita semua. Untuk semua saling membagi pada semua insan, ale rasa, beta rasa. Seng tau kanapa beta ingin bilang sayang. Tali seng mo nai, seng bisa kasi bae lai. Tarima ale sama deng dolo lai. Cap mantan ada sini? Ca dong su move on ka balong? Su move on ka balong? Kalo mo move on, nyanyi lagu ini sama-sama e. Dolo se bilang cinta cuma par beta. Apa? Orang ketiga. Sio. Biar janji mau barubah, beta su terlanjur luka. Cukup jua nona, biar beta yang rasa. Sama-sama, Mas Oi. Pigi jua, pigi jua deng dia, mar kalo mo bale lai. Sori nona, su 2019. Oke, deng tong pung sayang, katong su selesai. Nantikan katong punya video-video konser selanjutnya. Oke, di channel ini ya. Jelas, jelas, jelas. Hormat Pak Bento. Dan mungkin satu waktu nanti ale kan tau cinta ini par se sandiri. Oke. Tadi sudah boleh selesai konser Masoi. Katong akan upload video ini di channel ini ya. Channel ini. Jangan lupa channel ini. Ini nih, di bawah sini. Ini, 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 ini. Tangan nih. Jangan lupa katong video-video selanjutnya ya. Ya, bantu subscribe, bantu view, bantu like, bantu promote, oke? Oke. Big respect for Musik Maluku. Dadah. Thank you.